Saatesarjas Minu Eesti, Minu Euroopa räägime saatekülalistega päevakajalistest Euroopa teemadest. Tere, head vaatajad! Tänases saates keskendume Euroopa kaitsetööstusele ning Euroopa Liidu 1,5 miljardi euro suuruse programmile ja muidugi sekka tuleb juttu nii Ukrainast kui ka Eestist ja stuudios on Euroopa Komissioni Eesti esinduse juht Vivian Loonele, tervist! Tere! Ja kaitseministeriumi kantsler Kusti Salm, tervist! Tere hommikust! No kõigepealt, kuna presidendi valimistest Venemaal, nii nimetatud presidendi valimistest, siis ei ole väga palju aega möödas. Mis need emotsioonid sellega on? Kõik läks nii nagu arvat oli? No, seal mingit suuri üllatus ei olnud. Ma arvan, me kindlasti ei peaks neid kuidagi valimistega, ei ole seal suurt pistmist, et see oli selline korraldatud üritus. Ja see, millega Putin kohe nüüd täna välja tuli, siis esmaspäeval, kus ütles tema uue prioriteedid on, eks ole, sõja jätkamine ja oma enda kaitsetöösse arendamine, see annab meile väga selgelt ette ka, millega Euroopa peab tegelema, et see, mida me teeme, on õige, seda tuleb lihtsalt rohkem teha. Kusti? No, aga muu see diagnoos on täpselt sama, et see oli täpselt samasugune nagu iga teine nädalavahetus seal. Meie vaatas, et meil ei tasu mingit poliitilist pööret siit otsida. See andis kindlasti hea ajendi oma eesmärke uuesti üle korrutada. Ning siis näidata, et tema nii-öelda pühendumuse taga ei ole mitte ainult tema, vaid terve nii-öelda nominaalselt siis nagu mis vene rahvas. Ja see on sõnum, mida me peame endale pidevalt meelde tuletama, et me ei toimeta siin vaakumis, vaid me, no, meie edu on ikkagist mõõdetud vastu seda, et kas me teeme kiiremini ja paremini, kui seda teeb Vene Föderatsioon. Kui nüüd rääkida sellest samast kaitsetööstusest, siis üldkokkuvõttes võib vist öelda, et ega hõisata pole praegu suurt midagi meil siin Euroopas. Tuleb tegutseda. Ei, no, muidugi ei ole õisata. Ma arvan, et kui meil õisata oleks põhjus, siis me ju ei teeks neid strateegiaid. See ei käiks need direktorid seal koosolekutel iga kahe kuudangat ja ei räägiks, kui tähtis see on. Et no, muidugi on probleem. No, eks seda probleemi näitab väga palju ka see, et Ukrainat me no, reaalselt Euroopas ju ei suuda relvastada. Ne? Ja me ei suuda Euroopat relvastada järelikult seda, et me ei olnud nagu valmis selliseks sõjaks. Ei olnud valmis ise, ei olnud valmis Ukrainat toetama. Ja see on ausalt öeldes päris tõsine probleem ja eriti tõsine probleem on siis, kui sa oled ennast määratlenud Euroopa tasemel ajaloolise liidrina. Et see kindlasti ei ole, mida ükski peaminister või president sooviks ajaloopikutesse minna. Ja no, see tõttu ma arvan, et me sellega tegelemegi ning see areng või no, see teemade, see kasv tulebki nagu selle sama irritatsiooni pealt. No, loomulikult Eesti maitsele kõik see käib ju no, liiga aeglaselt ja liiga hilja ja kõik selline asi, aga vähemalt liigub edasi. Ja no, meil on hea meel, et me saame kuidagi sellele kaasa aidata ja siis nagu innustada meie liitlasi. Ühen sa isegi väljendasid mõni päev peale seda, kui see uudis välja tuli üllatust, et kui kehvas seisus tegelikult see Euroopa Liidu kaitsetööstuse pool on, et kui palju tuleb ka väljaspoolt hankeid, et olukord ongi siis täpselt nii üllatuv ja kehv, nagu ta selles intervjus vähemalt tundus. Ma arvan, olukord ei ole ka nüüd nii kehv, et me lihtsalt peame, oleme seadnud need prioriteedid omale, mis me peame ära tegema. Ja ta on natuke juba üle kahe aasta möödas sellest ajast, kui sai siis see teema hull sõda alguse. Sellest saadik Euroopa on oma tegevust konsolideerinud. See, kuidas me oleme Ukrainat aidanud, on, no, käib igas valdkonnas ja esimesel aastal muidugi või esimestel kuudel, esimestel aastatel riigid andsid väga palju oma varudest ära. Nüüd me näeme, et Euroopa enda kaitsetöösse võimekus peab olema palju tugevam. Juba praegu suudetakse toota näiteks ta suuremahulist moonas või mürskust kaks korda rohkem kui kaks aastat tagasi. See on kasvanud, aga seda tuleb edasi teha ja see on see, kus siis see Euroopa kaitsetööstusstrateegia, mis asja välja tuli, see on sellest ka innustuse saanud, et me teame, mida tuleb teha, no me vaatame, kuidas me saame seda koos paremini teha. Ja seal on, ütleme, paar olulist osa, mis on üks, et muidugi me ei hakka Euroopa Liidu eelarvest, ei hakata tegema kaitsehankeid. See ei ole see eesmärk. Riikidel on oma kaitseeelarves, on väga riikliku julguleku kõige olulisema osa. Sinna ei tule mingid Euroopa sekkumist, aga me peame vaatama, kus saab Euroopa abiks olla. Ja see on see, et kuidas seda kaitsetööstust tugevdada. Ühelt poolt see, meil juba olnud selle praeguse kaitse, vabandus, selle praeguse eelarve raamistiku sees on kaitsefond, mis aitab just seda Euroopa innovaatilist tööstust luua, tugevdada, innustada seda edasi liikuma.
Ja nüüd selle kaitsetööstusstrateegiaga tuli suured ettepanekud, kuidas me saame sinna nii jõuda, et meil oleks ühelt poolt rohkem sellist ühistegevust, sest ise kui me vaatame neid summasid, siis Euroopa Liidu riigid praegu on kokku kaitse-eelarved kuskil 240 miljardit aastas, kui nüüd kõik riigid viivad oma taseme sinna 2% nii kõik NATO liitlast Euroopa Liidus, siis see tõuseb seal veel 140 miljardit aastas, aga need on väga eraldi seisvad hanked ja sellel see keskendus väga paljuski see kaitsestrateegiat püüame teha koos, et me saaksime, et oleks vähem dubleerimist, et oleks lõpuks nii, et need süsteemid oma vahel toimivad. Ja seda pidi, ja teise poolt tõesti, et ostetaks rohkem Euroopast. Kui vaatame esimese pooleteise aasta jooksul sõja algusest, 80% hangetest läks välja poole Euroopat. Et need eesmärgid, mis seal seati, on, et teeme nii, et oleks siis selle dekaadi lõpuks 2030 aastaks vähemalt pooled ostud tuleks Euroopa tööstusele. Et oleks ühishanked kuskil 40% peal võrreldes selle 18%, mis nad nüüd on. Aga see ei ole siis ainult Euroopa Liid, vaid siis välispartneritega Euroopa Liidust? Seal on praegu selles ettepanekus, mis komisjon välja käis, seal on tõepoolest siis Euroopa majandusala, ehk Euroopa Liit ja Norra tööstus. See läheb nüüd liikmesriikidele arutamiseks, kuidas seal edasi läheb. Aga see kindlasti ei ole, see samm ei ole, et nüüd ostame ainult Euroopast, millal me selleks ostetaks rohkem Euroopast, aga see väga oluliseks jääb ju see koostöö meie muude NATO liitlastega ja teiste samameelste partneritega üle maailma. Seal ei ole kahtlustki. Kusti, kuidas nende arengutega nüüd selle Ukraina täiemahulise sõja kestel rahul olla? Kõigepealt, oot, kui hästi ole tumbrid selgeks nendel. Huvitav kuulata kohe. Ma ütleks selle strateegia kohta võibolla natuke kuidagi strateegilisemalt, et Brüsselis inimesed tegelevad hoolega paperite, dokumentide, paragrafide kohtumistega ja seal kõik niimoodi sisse zoomitult on palju detaile ja kõik on hästi oluline. Aga suures plaanis ma arvan, et see strateegia on oluline see tõttu, et see teeb Ukraina toetamise ja selle kaitsega tegelemise kuidagi parketi kõlbulikumaks enamuste riikide jaoks. No, tõsiasi on see, et Eesti jaoks Ukraina sõja võit on no, eksistentsiaalne küsimus, me oleme sellest rääkinud, meie jaoks on see no, selge julgeolek koht, sellest ei pea Eesti inimestele seletama, sest nad saavad sellest ise aru. Aga no, Euroopas on terve rida riike, kus no, tuleb seletada. Ei saa kuidagi instinktiivselt aru või ei lähe ka siis valimiskastide juurde ja no, instinktiivselt ei toeta neid poliitikud, kes selle eest seisavad. Aga kogu selle kaitse juures on nagu üks aspekt, mis suhestub kõikide riikidega. See on see kaitsetööstus. Ja see on see asi, mis annab võimaluse kaitsest rääkida kuidagi niimoodi, et ta ei ole ainult ohupõhine. Vaid ta annab võimaluse rääkida sellest, et näete, siin on võimalus ka töökohti juurde saada. Siin tuleb tehased juurde, siin tuleb investeeringud juurde, siin, ma ei tea, teie eksport kasvab, tuleb mingi uus tehnoloogia. Ja see on asi, mis nagu igas riigis poliitikuid kõnetab, inimesi see huvitab, see annab võimaluse sellest rääkida kuidagi niisuguses nagu positiivses raamis, kuna sellele pole eriti keegi vastu. Ja see on ka see koht, kus Euroopa Liit on nagu traditsiooniliselt tugev, millega ta on tegelenud, sisetururegulatsioonid, igasugused toetused, kuidas saada üle siis nendes pudelikaeltes, kui on avastatud, et Euroopa pole konkurentsivõimeline mingis asjas, siis no, ma arvan, et pole ühtegi sektorit, mida Euroopa Liit pole sellisena ette võtnud. Et, no, me kõik teame telekomisektorit, roamingu, nende tasude ära kaotamine, autosektorit, energiasektorit, no, kõik on see, kus Euroopa Liit on oma üks jala elle nagu pannud. Kaitses veel ei ole. Ja no, võibolla see on nüüd see moment, kus see, ütleme, see probleemi püstitus on nagu kohale jõudnud ja nüüd hakatakse seda tegelema. Ja ma arvan, et see on hea, et Euroopa Liit tegutseb sellega läbi siis tööstusküsimuste, mitte kuidagi siin kuidas sõjavägised juhtida või midagi taolist, kus Euroopal sellist nagu usutu vastu ei ole. Ja no, ma arvan, meile nagu see väga ei meeldiks ka, sest me näeme seda nagu NATO rolli kuidagi sellise nagu nurgakivina rohkem. Aga see on, ma arvan, väga mõnus tööjaotus, kus kõikide töötunnid toovad siis kõige rohkem kaitset tagasi. Praegu need 20%, mis Euroopa Liidus tuleb, millest see peamiselt koosneb, mida Euroopa on võimeline siis tootma? No need numbrid võib näha olemad pidi, ühte pidi võib näha seda, et ostame rohkem koos, teeme Euroopast ja siis Euroopa saab tugevamaks. Aga võib ka vaadata sellele kuidagi liberaalsema makromajandusliku lähenemisega, et see, et Euroopast nii vähe ostatakse, no see näitabki, et Euroopa ei ole konkurentsivõimeline. No, ostatakse, no Eesti vähemalt ostab peamiselt tulenevalt sellest, et kuidas me iga euroas saaksime võimalikult palju kaitsivõimet. Ja seal on olulised siis, no, mida siis relvastus laskema on, varustus teeb.
mis on tarneajad, mis on hind, no see on see parameeter, mille pealt me ostame, et me no ma arvan, me praktiselt ei tee mitte ühtiga otsust tulenevad sellest, et kus riigis mingi tehas on või midagi taolist, et või kui palju ta kuidagi sotsiaalmajanduslikult panustab või midagi muud. Et see on see asi, milles nagu siin Euroopa turul peab ka lahti saama. Et selleks, et toimiks vaba turg, siis vaba turg saabki toimida valdkonnas, kus sinu selline nagu suutlikus on mingi nagu objektiivne parameeter saab turul otsustavaks, mitte see, kuidas sul poliitilised sidemed on või mingid muud asjad. Ja ma arvan, et kui see asi hakkab nagu Euroopas paranema, siis see ongi kõige parem nagu noh, siis nagu temperatuuri näideks selle osas, kas läheme paremaks või lähe. Sest ega me Eesti noh, me ei lõpeta Ameerika Ühendriikidest ostmist või noh, samamoodi Türgi on ka meie liitlane. Me oleme Lõuna-Koreast ostnud omal suurtükkidene. Et noh, nii kaua kui seal tehakse paremini ja odavamad, siis on Eesti maksumaksja raha kulutamine sinna ainuõige valik. Euroopa komissioni tööstusvolinik Terry Breton ütles, et me peame nüüd minema üle sõjamajandusele. Kas see 1,5 miljardit on nüüd üks samm sinna sõjamajandusele üleminekus või on seda vähe või palju? See raha kindlasti seal ei ole selline, mis nüüd on nagu otsustavaks saab selles sõjamajandusel üleminekus. Ma arvan, mis see Breton siis tahab sellega edasi anda, on see, et me peame võtma selle tõesti poliitiliseks prioriteediks, et me tegeleme, me näeme ju seda, et samamoodi hea küll, me ostame igalt poolt üle maailma, aga meil on vaja ju endal koha peal Euroopas ka toimivat konkurentsivõimelist kaitsetööstust. Ja see on see, millele siis komissium Euroopa Liit saab kaasa aidata. Et seda tähendab. Raha osas oleme me sellises keerulises olukorras muidugi, kust tuleb raha. Ja siin sees, ütleme, see on nagu seemne raha, mis see 1,5 miljardit, mis pandi komissiooni poolt ette, nüüd see läheb liikmesriikidele heaks kiidmiseks. Selle eesmärk on katta siis selle järgmise 2,5 aasta nagu suund sinne poole, et kuidas me saame arendada mingit tööstusarendust, mingeid ühishangete arendusi. Aga kui me vaatame seda suuremat raha, mis on vaja ilmselgelt, siis seal on need lahendused ühtepidi nii, et tuli komissioonilt ettepanek, et meil on Euroopa investeerimispank, mis ongi just selleks kokku toodud, et ta aitab teha sellised suuremahulisi projekte, kus ei ole piisavalt võimekust või tahtmist kommertspankadel kaasa lüüa. Et Euroopa investeerimispank vaataks ümber oma sellised laenu tingimused, et kaitsetööstus käiks sinna alla. See nüüd läheb jälle liikmesriikidele arutamiseks. Teine teema, mille komissioon on välja käinud või mõttena välja käinud, on siis nende külmutatud Vene keskpangavarad, mis seisavad Euroopa Liidus, Euroclearis Belgias ja kus tuleb intresse. On tehtud juba ühisotsus, et me võtame need intressid kasutusele, seal me räägime sellist 3-4 miljardist eurost aastas Ukraina ülesehitamiseks. Komissiooni president von der Leyen on öelnud, et ehk me ei oota selleni, kuni on vaja tegelda ülesehitamisega, et hakkame selle raha eest ostma relvi Ukraina armeele. Ja see on midagi, mida liikmesriigid arutavad, kui nad jõuavad nii kaugele, et see leiab sellise laiema heakskiidu, siis komission tuleb selle ettepanekuga välja. Ja samamoodi on ju need teemad, mida on olnud jutuks, mis on ka Eesti poolt tulnud, et võtta ühislaen selleks, et tõesti nüüd tugevdada seda kaitsetööstust, teha ühishankeid, panna sinna palju rohkem raha, oleme rääkinud 100 miljardist või kuskil sinna kanti ulatuvast summast, mida oleks vaja praegu koheselt, see on midagi, mille üle me näeme kindlasti riigipeade arutelu või valitsjuhtide arutelu selle ülemkogus. Aga mis puudutab kaitsetööstust, siis ikkagi no, laenu saada praegusel tingimustel on suhteliselt võimatu, kui tahta seda ainult üles hakata ehitama. Veidi on jah, et eks ta läheb nende ESG-reeglite ja muud asjadega sinna samasse patte, kus on relvad, narkootikumad ja prostitutsioon, et see ei ole just selline nagu lugupeetud seltskond. Mitte väga. Et kahjuks ta läheb sinna, aga noh, selles probleemist on samamoodi aru saadud ja nüüd, kes siis see nädala vahetus, siis liidrid kirjutasid kirja, kus nad siis kuidagi probleemi püstitusin, nad tõid üles, et Euroopa investeerimispank peaks siis nendest piirangutest nagu kuidagi vabatahtlikult loobuma. Et noh, seal on ka aru saadud sellest, et kaitse on ikkagi, et kui on see ESG, siis see G tähendab siis nagu governmental või noh, kuidagi valitsusega seotud. Et
ma arvan, et no Eesti pinnal me leiame väga vähe inimesi, kes arvaks, et kuidagi kaitsetööstus ei panustaks sinna kuidagi sellise nagu valitsussektori või kuidagi mingi sellise turvalisema keskkonna loomisesse. Et ju see jõuab ka mingi hetk nagu kohale ja sealt hakkab see finanseerimistingimused paranema ja eks see on selline kasvuspiraal. Et kui ütleme 20 aastat on olnud selline nagu ise ennast nagu päästikule vajutav selline nagu allakäiguspiraal, et on nagu teeme vähem ja vähem ja see vähem raha ja teeme jälle vähem. Seks ta nüüd nagu peaks nagu teispidi pöörduma, et finanseerimistingimused muutuvad paremaks, võetakse rohkem laenu, tekivad paremad business case'id, tekib suurem tootlus, noh nii kui nii on sellel turul täna kasv. Muutuvad investeeringud atraktiivsemaks, kasvuga tavaliselt seostub kasv, tulevad uued ideed, uued mõtted. Globaalselt kuidagi Euroopa tööstus muutub konkurentsivõimelisemaks. Noh, kuna ma arvan, me nagu ajalooliselt nii kui nii oleme konkurentsivõimelised. Et noh, selles peaks saama selline kasvusektor ja kui seda õnnestub nüüd läbi nende tegevuste kuidagi noh, tagant tõugata, siis see on kõik selle nii-öelda edu valemi osa, et asjad ei saa ju kuidagi vaakumis juhtuda. Et kui me täna ütleks, et ops, nüüd paneme, ma ei tea, 100, 200, 500 miljardit turulega, ega nüüd üleöös asju tootma ei hakata, siis tekib see olukord, et kõik lähevad jälle röögatult kallimaks ja jällegi noh, väga suur osa sellest rahast läheks lihtsalt Euroopast välja, sest et seda pakkumist ei ole. See 1,5 miljardit, kas see on nüüd kuidagi riikide vahel ka konkreetselt ära jagatud või seda, et kas mingisugune osaselt kuidagi Eestini jõuab või mis meie sellest saame, seda on keeruline öelda? No ta on projekti põhine. See on nii nagu praegune kaitsefondki, et seal riigid teevad ühes koos projekte ja siis neid rahastatakse. Mis sinna komissioni ettepanekus on eraldi välja toodud, on just toetus väike ja keskmissuurusega ettevõtetele, et neil oleks siis sellist eritingimused, et seda ja see kindlasti peaks kõnetama siis Eesti ettevõtted. Ja Eesti on senises kaitsefondis olnud ju päris hea järje peal või on, meil on huvi suur ja meil on olnud ka see võimekus neid projekte siia tuua päris hea. Võiks see puudutada ka näiteks seda tööstusparki, millest on Eestis räägitud, just seda kaitsetööstusparki Eestisse? Ja kindlalt peaks seda ka puudutama ja selle nimel töötama, et sealt need võimalused avaneks. Ma arvan, selle tööstuse strateegia puhul ongi oluline see, et ta nagu üles skaleeritav. Täna on seal küll 1,5 miljardit ja no ütleme, see ei ole tõsiselt võetav summa, kui me räägime nii-öelda mingisugusest strateegilisest muutusest, mis sellega peaks kaasa tulema, et viimene lugesin numbrid üles, et 300 miljardit liiga umbes läheb aastas kaitsesse, noh, see on siis pool prossa. Et, noh, et kui poole prossaga saaksin nagu tankereid ümber pöörata, siis ainult neid panusid loobitakse laua peale. Et noh, selge, et see nagu mingist strateegilist muutus kaasa ei tolle, seda enam, et see pole ühe aasta peale mõeldud. Aga ta loob sellise nagu regulatiivses, noh, sellise nagu selgroosi ole, et noh, nii-öelda, et see käib Euroopas niimoodi, et kõigepealt tehakse strateegia, siis arutatakse, siis mingi hetk see strateegia tõlgendatakse mingiks regulatsiooniks, siis hakkavad riikmisriigid seda omavahel arutama ja siis komission ja parlament ja siis see kõik võtab kaua aega, aga no siis lepitakse kokku, et mis me nagu päriselt teeme. Ja mõte on siis sellel umbes selline, et kui seal räägitakse ühishangete soosimisest, siis noh, täna see on see strateegia, siis ütleme, 500 miljonit selleks ette nähtud, aga samamoodi võib seda rakendada ka 500 miljardi peale. Et see on nagu suurt vahet pole, et lihtsalt nagu see pankid rohkem teha. Et see valmistab ette nagu siis sellist nagu raamistiku selleks, et kui mingi hetk nüüd tuleb, no päriselt jõuab kohale see, et Euroopas on ikkagi asjad aput selle julgeoleku asjaga, et tuleks rohkem raha panna, et no siis me ei pea alustama jälle nullist nuputamist, et kuidas me seda teeme ja kuidas see käib ja kes selle strateega kirjutab. Et no see töö on nüüd nagu ette ära tehtus paljuski ja need arutelud ja see nüüd valmisolek asju siis edasi viia. Ja see ka, et on nagu selle kaitsetööstus fookusega, et no hellegi ta nagu ei lähe kuidagi siis noh, selle Euroopa Liidu mandaadi rollist nagu välja, et me ei hakka siin mingi Euroopa sõjaväge ehitama, vaid me arendame seda kaitset Euroopas läbi kaitsetööstuse, läbi siis nõudluse ja läbi sellise koostöö ning selle koostöö mõte lõpuks on ju see, et ja ühishangete mõte, et me kasutaks enam sarnaseid asju, et see koostalitlusvõime tuleks läbi selle. Ja no midagi ole teha, et ega seda jutt on siin 30 aastat räägitud siin Euroopas ja pole nagu asjad nagu juhtunud eriti, et Euroopa ülesanne on siis kuidagi siis motiveerida seda ja no kuidas Euroopa ikka kõige paremini motiveerib, eks ta paneb siis nagu raha lauale ja see äratab siis hommikult inimesi üles
kui lihtsalt sellised suured sõnad. Mainisite ka, et võib-olla Euroopas ei ole veel päris täpselt aru saadud, et asjad on hapud. Võite, millal siis võiks aru saada, et asjad päriselt on hapud? Ma arvan, et see päris nii hull ei ole selles osas, et see ju on. Et see, et ma ei tea, kui ma vaatan Euroopa komissiooni poolt. Komissiooni president von der Leyen on välja öelnud, meil on, me teeme kõik selleks, et Ukraina selle sõja võidaks, me teeme kõik selleks, et Ukraina saab ka, et kogu Ukraina oleks jälle vaba. Ja kui vaatate, mis siis see Euroopa komissioon on viimase kahe aastaga teinud selle nimel, siis seda, no see arusaamist on seal küll ja küll tegutsemist samamoodi, kas see on Ukraina toetamine rahaliselt, need relva pole põgenike aitamine, laienemispoliitika, seda kõike ju, kui te oleks, me istuksime siin kolm aastat ajast tagasi, oleks öelnud, et näete, meil nüüd on juba Ukrainaga liitumisläbirääkimised, et on otsustatud, et algavad screening käib, me ei oleks keegist uskunud, mitte keegi. Et selles mõttes see arusaamine on olemas ja see sama siis kaitsepoole pealt, see kaitsetööstusstrateegia, nagu te siis ütlesite, et kui kaitsevoli või kaitsetööstusvolinik Thierry Breton ütleb, et meil on vaja üle minna sõjamajandusele, no need on ka inimesed, kes nagu heast peast sõnu ei pillu, et see muutus on toimunud, ettepanekud on tehtud, nüüd on meil vaja siis, et liikmesriigid need heaks kiidaksid, meil tulevad uued Euroopa parlamendi valimised, meil on vaja, et see kõik sama jätkub. Minu mõelest, kui me hindame seda, et mis siis, ütleme, kui meil tuleb sügisest, tuleb uus Euroopa komission, siis see kindlasti jääb prioriteediks. Seal ei ole, no selles mõttes, et see on näha, ka kui me vaatame üldiseid avalike arvamuse uuringuid üle Euroopa Liidu, see toetus sinna, et me peame toetama Ukrainat, see on muidugi, on mõnes riigis on see suurem, mõnes riigis on see väiksem, aga see on igal pool lai enamik, kes arvab, et seda peab tegema. Ja noh, seal jälle sellised imeretsepte ei ole. Me peamegi toetama neid rahaliselt, me peame neid toetama relvadega ja selle nimel me tegutseme. Ma lasen siis vastata ka sellele. Ei, Euroopa on väga tubli selles mõttes. Et selles mõttes selle jääme ikka saate teemasse, et aga noh, ütleme nalja tegemine kõrvale jätta, siis potentsiaali on ikka kõvasti rohkem. Et see oli, see ei ole kuidagi, me ei pea siin Euroopa Liidu kuidagi algusaastat ajalukku tagasi minema, selle alles 4 aastat tagasi, kus teist strateegilist probleemi. No võib, kindlasti on arvamus, et see võibolla oli isegi Euroopale suurem probleem, siis pandeemia. Seda lahendati 740 miljardiga. Samamoodi võeti laenu selleks. Noh, seal olid seal grantid ja oli laen ja noh, see on detailides oli erinev, aga noh, 740 miljardit. Siis keset sõda, siis 22. aasta lõpus, no seda küll ei teinud Euroopa Liit, aga Euroopa riigid nende kollektiivselt panid üle 800 miljardi Euroopa toetustesse ja noh, see otsustusprotsess käis noh, põhimõtteliselt üle nädala vahetuse. Ja nüüd, kui me võtame need nii-öelda strateegiliselt need kolm asja, energia, pandeemia ja Ukraina sõda, me võime siin nagu vaielda natukene selle üle, no kus nüüd täpselt kõik tähtsam on ja majandusmõju ja inimestele mõju on. Aga suures plaanis nad lähevad, ütleme samasse riiulisse. Et ikkagi suure mõjuga strateegilised probleemid. Ja nüüd kui me arvutame kokku selle raha, mis Euroopa Liit institutsioonina on pannud siis Ukraina sõja võitmisesse, no siis me räägime 5 miljardist ja noh, nüüd otsustati 5 miljardit juurde. Ja seal see magnituudi vahe on ikkagi, noh, 150 korda, mis on noh, ütleme, minu maitsele nagu liiga suur, et noh, kindlasti on ruumi teha rohkem. Ja seetõttu meie peaminister on rääkinud 100 miljardist. Seal on taga on ka arvutus, mis räägib kaitse võimest ja sellest, et me maavägedele võiksime piisavalt palju nagu laskemoon osta. Aga peamine sõnum on see, et kui me räägimegi strateegilistest probleemidest ja strateegilistele probleemidele strateegilistest lahendustest, siis kõige suurem väike number ongi 100 miljardit. Et kui me tahame saata selle sõnumi, et tõesti me võtame nüüd nagu tõsiselt seda, ongi eksistentsiaalne probleem, hakkamegi lahendama seda ja see lahendamine tähendabki seda, et me no, teeme ka siseriiklike kompromisse. Teeme siin oma mingid reegleid ümber ja võibolla kuskil toetame Ukrainat siis läbi selle, et me kas oma infrastruktuuri või ma ei tea, aridusse või tervishoidu panustame vähem. Et noh, nii kui me sinna territooriumile jõuame, siis me oleme alles nagu, arvan, nagu tõsiselt selle asjaga tegelemas. Ja noh, midagi ei ole teha, eks need arengud kipuvad olema, noh, inglise keeles mõtleme, et on nagu nii-öelda problem triggered. Et noh, enne ei juhtu ka asi nagu, noh, hapuks läheb on ja või midagi tõsiselt alba juhtub. Et me peame selles ka kainelt aru saama, kuigi see jutt võib tunduda küüniline natukene. Et noh, see, et kui noh, päriselt nagu
toa pimedaks lööb, siis meil peab olema see lahendus laual. Siis peab olema läbi mõelda, kuidas me teeme ja regulatsioon ja kõik, kes koosolekul lähevad ja mis paperi peavad kirjutama. Ja ma arvan, täna selle peale mängimegi. Ma arvan, enamus Euroopa liidreid on sellest nii-öelda suures plaanis aru saanud, et kui igas riigis, iga õhtul, igal peaministril on ees samasugune mikrofon ja küsitakse, et okei, mis nüüd teete? Et nüüd ei ole taganemisruumi enam, siis kõik ütleksid ühes suus, et kuule nüüd on selline plaan, et me võtame ja maksame nüüd nii palju kui vaja on, et Ukraina selle sõja võidaks. Ja ma arvan, et me oleme nagu päris lähedale selle olukorrale tegelikult. Nii et miinimumpakett põhimõtteliselt siis tähendaks seda, et Euroopa Liit peaks panustama vähemalt 10 korda rohkem, kui ta seni teinud on selle 2 aasta jooksul. No mulle, minu maitsele meeldiks number 100 korda rohkem. Aga miinimum on siis 10. Aga ma võibolla täpsustaks ütlen, et siin me räägime 2 erinevast summast, eks ole. Et üks on see, mis läheb täpselt, ja kus väga õigesti ütles, see, mis läheb sellele kaitsesektorile. See on see, kus oli rahurahastu 5 miljardit, nüüd seda on suurendatud 5 miljardi võrra. Lisaks oleme pea 100 miljardit, lisaks siis noh, kokku on see pea 100 miljardit, ütleme siis on 90 ilmas lõka, rahurahastuta 90 miljardit, millega me oleme toetanud Ukraina see riigiülal pidamist, sest need maksutulud on ju meeletult kukkunud. Oleme aidanud neid põgenike, seal on need riikide kahepoolsed abid sees, et meil on väga raske seda kuidagi nagu eristada siin, aga et lihtsalt ei, see on õige, ja riigid on ka no, kahepoolselt annud sõjalist abi ja need asjad. Et eks ta natuke numbritega siin žonglöörimine on, aga mõte on see, et Euroopal on ruumi võtta siin nagu suuremat, tugevamat rolli, teha nagu neid otsuseid solidaarsemaks. Eks see suur valge element toas on nagu natukene see, et osad riigid on rohkem teinud kui teised. Kuigi see probleem, ma arvan, et kui me räägime nüüd nendest selfidest, kõik, mis peaministrid on siin Zelenskiga teinud ja nendest suurtest sõnadest, siis no see on enam-vähem sama suur kõigil. Lihtsalt Euroopa Liit on see koht, kus need vestlused ja arutelud on ammu ära peetud. Igal teemal tekib see küsimus, okei, et tahame neid asju teha, kuidas me maksame sellest. Ja need koefitsendid ja kõik, kuidas see täpselt käib, see on ammu välja mõeldud. Me ei pea minema selle nagu, no sellise nagu keeruka küsimuse juurde tagasi, mis on väga nagu tundlik paljud riikide jaoks. Et see on see formaat, kuidas asju tehakse, mis on kokku lepitud. Ja ma arvan, me peamegi hästi pragmaatiliselt sellesse suhtuma, et kuidagi mitte ideoloogiliselt, et no, Euroopa Liit appi ei või võtta enam rohkem laenu või midagi taolist. No, see on kõige lihtsam alternatiiv, see on see tõttu, miks me sellest räägime. Ja see on kõige lihtsamine ellu viidav asi ja tõenäoliselt lõpuks ka kõige lihtsamine inimestele Euroopas maha müüdavam asi. Ja kui see on kõige lihtsam lahendus, me samal ajal oleme kõik nõus, et see on ka kõige suurem probleem. No siis tekib loogiliselt küsimus, miks te siis ei tee, mis see küsimus on. Ja ma arvan, me nagu vaikselt nagu sammult nagu liigume sinna poole. Et no, minu ütleme, et senaarium on see, et ütleme enne ütleme, suve jõutakse nii-öelda poliitilisele arusaamalisele sellest, et midagi tuleks selles vallas nagu teha. Selfie hind peab ühesõnaga siis kõrgemaks minema. Jah, et kui saaks Facebooki likeidesse Ukrainat aidata, siis ma arvan, Ukraina oleks siin juba mitte korda võitnud selle sõja. Jah, tõsi ta on. Kui me võtame veel Euroopast tulnud algatused, siis sellest miljoni mürsu jutust on olnud siin väga palju kõlapinda. Mida see praktikas tähendab? Kas see miljon mürsku on lihtsalt kõlav arv või on seal see reaalne tugev toetus Ukrainale selles mõttes, et ka seal sõjatandril midagi muuta? Esiteks on see suur vajadus. See oli see, mille järel Ukraina, noh, loeme seda iga päevudist, eks ole, neil on mürske juurdeväe, neil on laskemoona juurdeväe, ma arvan, kui Eesti selle mõttega välja käis, siis see leidiski kohe väga suure heakskidu võrdlemise kiiresti, seepärast kõik said aru, et seda tuleb teha. Ja siis selgus tõepoolest, et me peame ümber vaatama oma selle kaitsetööstuse tootmisvõimekused, et see oleks nii kaugel. Nüüdseks me oleme nii kaugel ja loodetavasti sealt siis see jõuab õige pea sinna, kuhu vaja. Et selles osas see, ma arvan, et viimast 2 aastat eriti on näidanud, minu mõelest seda me oleme sellest ennegi rääkinud, et see, kui palju need Eesti head ideed on leidnud kui üleskorjamist ja sellist nagu suuremaks puhumist see Euroopa Liidus, see on kindlasti näitab seda, et me Eesti hääl loeb, seda me oleme kogu aeg ise oleme seda arvanud, aga meil on väga konkreetsed näited ka sellest, et kui meil tulevad head mõtted välja, kas me siin kaitsevaldkonnas, siis see ei ole, enam ei ole olukord nii, et me ise arvame, et need on head mõtted, need saadakse komissionis aru, saadakse ülemkogus aru, et need ongi nii, et tulebki tegutseda. On jätkuvalt nii, et kui Eesti midagi välja pakub, siis
kuulatakse meid? Suures plaanis mul on küll selline tunne, et, et me kuidagi suudame seda olukorda enam-vähem adekvaatselt tajuda ja kuidagi mitte nagu lihtsalt loosungeid loopida, vaid kuidagi nagu, no, rääkida nendes terminites, et midagi on võimalik nagu ära teha. Ja ma arvan, selle miljoni mürsu initsiatiivi puhul, ega see, kuidas me sellest alguses rääkisime, aga see miljon mürsku sellisena Ukraina abi oli, ütleme see, mis tekitas seda irritatsiooni. See kandem mõte selle taga ikkagist oli see, et Euroopa ei ole võimeline seda ise täna tegema, meil pole tootmisvõimekust. Ja lihtsalt see numbrite mängusega, kui me rääkisime sellest miljonist, siis nagu päris vajadus aastas, mida siia maani Ukraina räägib, oli ikkagi no, mitu korda rohkem. Aga miljon oli lihtsalt see, mis me suudame ära teha. Ja mis sellega juhtus, oli see, et no, praktiliselt no, mingi 9 kuud kõikide peaministrite, kaitseministrite, välisministrite igal koosolekul seda keerutati ringi ja vaadati. No eks ta natukene oli nagu mingi surnud koer, mis sisati ühe aia tagant teise taha. Ne. Aga lõpuks saadi aru, et kuulge, me peame midagi tegema hakkama. No ei saa, see on ju piinlik lõpuks, kui jääb tegemata. Ne. Sellest sai komisjon väga hästi aru, see ASAP initsiatiiv, nüüd eelmine nädal tulid tulemused välja, kuidas siis Euroopa komisjon, Euroopa Liidu rahas siis maksab laskemoona tehastele siis toetust, et nad ennast laiendaksid. Viimene siin mainis numbrid, minu teada on need numbrid isegi suuremad, et 21. aastaga võrreldes peaks tootmisvõimekus Euroopas olema aasta lõpuks juba 4 korda suurem, mis on nagu väga suur, no ükskõik mis tööstuses, 4 korda rohkem midagi teha, on no, ikkagi nuva pingutust. Arusaam sellest, miks laskema on tähtis on, miks on vaja kaitsevalmidusse investeerida, kõik need terminid, mida me oleme siin jälle Euroopas tutvustanud, nagu kaitsevalmidus, näiteks selline kaitsevaldkondas väga levinud igapäevane asi, võibolla Brüsseli koridorides asi, mis alguses inimese ära ehmatas, näost valgeks tegi seal isegi mõne. No nüüd kõik räägivad samamoodi sellest sama strateega, see alges seal preambulaga pikalt laialt rääkis, miks kaitsevalmidus on tähtis ja kuidas sellest Euroopa kaitse sõltub ja kuidas Euroopa kaitse sõltub investeerimiskeskkond ja kuidas sellest sõltuvad investeeringud ja kõik see jutt, kuidas kaitse nagu istutatakse sellise nagu tava elu sisse nagu normaalselt, et no Eestis see on kõigile teada, pooled inimesed on meil või noh, kuidagi perekondade töökohtade kaudu reservväelased, see on normaalne. Aga noh, Euroopas on kohti, kus ei ole niivõrd normaalne, aga näeks see käibki niimoodi, et vaikselt jõuab see kohale ja mingi hetk saab sellest selline ise toitev kasvumootor. Meil saateaeg saab kohe paraku läbi, aga ma lõpetuseks küsin, et kuidas Euroopas tähtsates koridorides praegu see meelsus on, et ollakse ikkagi valmis Ukrainat jätkuvalt edasi toetama ja ei ole veel neid vaibumise märke, millest ikka jälle siin väsimuse kontekstis juttu tuleb? Absoluutselt ollakse valmis, seal ei ole mingit kahtlust ka. Kui vaatame, samamoodi meil on selle nädal lõpus on ülem kogu, Ukraina toetamine on seal esimene punkt, selles on nagu üks meel tugevalt olemas ja kui vaadata, mis on olnud nagu, nagu vaatame seda Euroopa valimiste kontekstis, siis nagu suured, ütleme need juhid või kes on välja, ütleme need põhilised parteid, kes praegu osalevad Euroopa Rahvapartei, sotsiaaldemokraatid, liberaalid, seal ei ole mingit kahtlust, need kõik ütlevad, et sellega tuleb edasi tegutseda. Ja siin von der Leyen on selle välja öelnud, me peame tegema nii, et kogu Ukraina oleks jälle vaba. Loodetavasti nii läheb. Viian Loonele, Kusti Salm, suur tänu täna tulemast. Suur tänu ka vaatajatele ja kohtumisi järgmisel korral. Aitäh! Aitäh! Minu Eesti, minu Euroopa. Saate tõi teieni Euroopa Komisjoni Eesti esindus.